Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah Kota Banjarmasin mewacanakan membangun jembatan gasan menyubarangkan urang di beberapa titik. Namun wacana tersebut nang anggarannya bersumber dari APBD Banjarmasin ini mendapat tanggapan dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin lantaran perlu adanya kajian nang jelas wan spesifik karena menyangkut penggunaan anggaran. Pemerintah Kota Banjarmasin mewacanakan pembangunan jembatan gasan penyeberangan urang di beberapa titik, yaitu di Jalan Ahmad Yani Pal 4,5 Banjarmasin, di kawasan Jalan Ahmad Yani Pal 6 Banjarmasin, di Jalan Ahmad Yani Pal 2 Banjarmasin, di Jalan Pangeran Samudra parak kawasan Masjid Nor Banjarmasin, serta di Jalan Brigjen Hasan Basri Banjarmasin. Namun wacana pembangunan jembatan gasan urang menyubrang nang anggarannya bersumber dari APBD Banjarmasin nang diperkirakan sekitar 3 miliar rupiah tersebut mendapat tanggapan dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Muhammad Isnaini, lawan Prima TV jelang tengah hari Rabu 30 Agustus 2023 memadahakan, Dewan masih belum menyetujui adanya pembangunan jembatan gasan penyubrangan urang nang diwacanakan pemerintah kota. Lantaran perlu adanya kajian nang jelas wan spesifik karena menyangkut penggunaan anggaran. Efektivitas penggunaan ini masih belum teruji. Anggota fraksi Gerindra ini menduga adanya keinginan membangun jembatan gasan urang menyubrang ini ada kaitannya dengan pemasangan reklame. Reklame jua. Kami dalam hal ini sudah menolak keras untuk adanya JVO. Kalau toh tadi juga disampaikan adanya bagaimana apa reklame itu ada di dalam JVO. Kami mengatakan kalau itu berada di dalam JVO, terus terang saja itu malah apa, membuat suasana yang tidak, apa, tidak aman bagi penyelenggara karena tempatnya menjadi tertutup, padahal JVO itu harus terbuka, bisa dilihat orang lain. Nah, itu juga akan menggambarkan kalau apa, orang menyeberang, siapa yang menyeberang, siapa, mungkin kalau terjadi sesuatu kan bisa terlihat oleh orang lain atau mungkin apa, terlihat oleh orang-orang yang mungkin bisa berada di sekitar jembatan tersebut. Nah, kalau tertutup atau ditutupi oleh reklame, ya tentu ini akan menghambat, dan itu dengan yang apa kami sampaikan tadi, kami menolak untuk pertama untuk adanya iklan, yang kedua juga JVO juga masih kami pertanyakan sebetulnya urgensinya dari, karena pengalaman terdahulu tuh apa, membuat kami berpikir ulang dulu tentang JVO itu, apakah memang Banjarmasin perlu gitu nah untuk adanya JVO seperti itu. Muhammad Isnaini menegaskan fungsi dari jembatan gasan urang menyubrang ini masih menjadi pertanyaan karena sesuai hasil pengamatannya, di salah satu kota nang berdiri jembatan gasan urang menyubrang, hampir kadada urang nang menyubrang menggunakan jembatan tersebut. Karena Banjarbaru saya kira juga hampir setiap jam saya menonton di situ tidak ada orang yang menyeberang sebetulnya. Nah, inilah saya kira juga kita jangan sampai hal itu menjadi mubazir lah, hanya dikarenakan ingin apa, seperti orang lain yang secara apa, kegunaannya itu tuh masih belum merupakan sesuatu yang Jadi pemandangan aja, Pak. Nah.